Qhov no lub tsev fais na, haus tuaj mus rau saud thaj tsam li 100 mev na qhov siab na. Ua puag xab maim puag thaum xyoo 2012 los mus na, los txuas rau 2017. Lub tam sim no lub sij hawm caij ntuj nag, lub vas thib 21, lub 6 hli ntuj yuav txog 7 hli na. Yog li no thiaj tau muab thaij video li no pub rau txhua leej txhua tus tib neeg nyob rau thaj tsam deb tsis muaj khwj fais fab. Khwj fais fab no, khwj fais fab Nab Pham Ob no nyob rau xeev Luam Hab Npas na. Raws li qhov nej tau pom no yog tus kees khwj na. Plawv dej thaum ub tus naj khab los hauv no. Yog li no thiaj tau muab tauv zoo li qhov no na. Khawb peb pug saum pob tsuas los mus tauv na. Siab kawg nkaus na, qhov no saud thaj tsam li na 150 hab 200 mev na. Yog li tauv li no lawm thiaj muab dej tso los rau ntawm lub qhov tsua, lub qhov av dub dub no na. Tso dej los qhov no tab sis tam sim no lawv tauv tu nrho na, tsis pub dej los na. Cov no cov qhov npaj tso dej tawm tab sis tam sim no tauv tu nrho lawm, yuav muab cov qhov no foob na. Yog li yuav muab cov qhov no foob thiaj yuav tso dej los mus npuj rau lub tsev fais no na. Tso dej los npuj rau lub tsev fais no ces mam tawm ntawm lub qab tsev fais no ces nws mam li phaj lis fais fab na.